Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Eçé ekkán bídiyo ziyán dahá zar, yián ekkán noiya bídiyo lami aiccé. Eçé fijóttu uggúa zibá burá dóri yián dekór, ibá óilde NLD partir sobse khotornak burá. Yar baade HC yiánor ítare de asé NLD r maincór dóilla lage, mutakit no siní, kiliyar. Lekin Rohingya, Rohingya aziya hoódde, ítattu Rohingya hísafe, Rohingya de asé añárar decór hom cóngka ola uggúa manúic en hoór. Midiya ibár nam Freedom Media en hoór. Baki uwá no siní, ibáye fusár gorédde, zibá niki UN or mazé ucco motu asé, ibáye de asé 82 or kanunoré, uggúa Amerikar cánamú, ziyán Amerikar ekkán, NUG governmentor ulfatari goijjé, yián ekkán daháiye Amerikar parliament member ókkole, yiánor uore. Toi híbaye hoódde, ucco motuye hoódde, añára yiánoré 82 or kanunoré abbar goniyum, saiyum, gom goríyum. Íba hóraf no táibo, koumolla gom óibo, gom goríyum, en hoór, lekin delete no goré. Itarar hotá hísafe híba félai diyó na, aijjó asé, yián fusár goijjé dé. Toi ibáye hoódde ki, añárattu uggúa hísab goríyeré, ibá NLD r dóilla adde giyólla 2015 tó hoiyé bóle. Hotá iín hoódde 2020 tó, 82 or kanun zibá asé, ibá naingensa kanun bicí hóraf óiye, ibá bodola foribó, manúic ibáye bóle hotá yián hoiyé. Tóile hoónor baade yó yá muúnti goríbolla niyot accíl en hoódde riya hítarar parti ar nine hoódde muúnti arar, tarar parti hísafe muúnti goríbolla niyot accíl en hoór. Toi íte nize hoódde ítarar parti hísafe ibá de asé añára 82 or kanun zibá asé híbaré añára ki no gorír, añára ibáre kobul no gorír. Híba añára báñgi félaibolla bout bar hoiyí, báñgi félaiyum ó. Ar híba Rohingya ókkol ziín asé, iín añárar decóitta, iín añárar decót óiye dé. Ar ibá insaniyotore gom raké dé héndilla de asé, insaniyot raké dé héndilla kanun no. Ibá naingensa ubedi zibá ibá asé, ibá kanun ibá hóraf. Étalla bóliyore añárattu bicí zorurot óiye, híbare de asé añára nizeo kobul no gorír. Midiya hoitó saádde ki, 2008 or kanunor uddá laittá mariyóre fei diyé. Tóile endilla kanun fei diyé dé, ibár mazé ei kanun, 82 or kanun zibá asé, ibáre de abar feçaiyóre, de asé gorér en hoódde yíanor mazé tottí keén lage, ite hoódde aññí cisí yíanoré engorí no buzír, feçaiyóre lodde yíanoré, añárar uggúa niyot mozin, íbaré ebbere félai don bicí dorkar asé. Añára 2015 or mazé yó de asé, íbaré félai dibolla buli óre 82 or kanun ibá bicí añára kucíc goijjí. Iyá, yó, mane, suddá erár buddí bare de át tot kemot ó gelgói, iín ó gelgói, uín ó gelgói, en hoitó saát diri, maincóre dahát diri, suddá erár buddí bare dua. Hoódde añára étalla buli óre, ibár hálot eddúr no buzír, mogor añára no sai ibáre, kanun ibáre abbar aiyók. Yar baade midiya la hoódde ki NUG government or tole ar sorkar ubáre félai dito saádde government zedún asé ín bekkúne Rohingyalla buli óre ki raikké? Ki óibo fán lager, ítara ki goríbo fán lager, hondilla óit fare, ítarar mocara, ítarare mocara hondilla dor. Yá hoódde óile, ítarare mocara diya hoódde óile, ite hoódde ki, hoódde añára edinne uggúa sobok háilam. Duniyair mazé belek edde belek kanun, hala kanun, dui lombor kanun, iínore maincé mún goré. Añárattu Amerikaye añárare saport goré dé, duniyaiye saport goré dé, héndilla ówa forer. Hé ówa forer dé, héndilla ówa forer dé, héçe añára héndilla hala kanun ibáre añára rakíle añáralla buli óre nuksan. Hétolla buli añára hala kanun raáiyo no farir, ar hala kanun ibá táiyo no farir, ibár dóriya manúic, odinna zibá uggúa dúka háilam, zibá de asé ucco motuye, dúka uggúa háiye, e dúka ibár mazé añára ar foitto no sai. Hétolla buli óre híinore saf saf kiliyar gorí óre, de asé Rohingyar mamalare saf saf gorí kiliyar gorí óre, lekí don sa, zanan sa duniyaire, añárare duniyaiye saport goré fán, ar de asé decór bútore ziín mamala ókkol, de asé Rohingyalla buli óre, decór baáre bútore ziíne saport gorér no gorér, Rohingyar mamala loiyóre, iíne hoiccá goillé saport gorí aibó dé. Ar añára ítara hoói no fare fán gorí óre, ítarare, de asé duniya olaye hoói no fare fán gorí Rohingyare keéngorí de asé añára bukot bazai loiyum dé. Cis yían añárattu kiyal gorí óre, hé anta asé kanun ubedi lekkónnan zorurot asé chapter. Yián beci hótora hotá óiye de ki, ite hoódde, media ola hoódde ki, Rohingya hoódde hín, hoódde añára thair onsai goittó sar Rohingya ye. Oinno koum cén zendilla asé, Kecen zendilla asé, endilla thair onsai hoitó sar. Mane, Rohingya. Toi Aung San Suu Kyi hoódde ki Bangladecótti faraiyóre goille de en hoór. Toi hé hísafe añára naingan sádi fari, inde thair sádi no fari, oinno koumor dóri tará Bangladecótti faraiyóre goille de en hoór Aung San Suu Kyi. E hotá yiánor mazé tui ki hoós, kiyá NLD ye hoór en hoiyé de yián sobut asé de uá, Bangladecótti farai giyé de yián sobut asé de. Hétolla Aung San Suu Kyi hoór en hoilé honikiyé faita no. Girai baiye fargara di raikké, hétolla itará di no faredde. Toi híyanor mazé tui ki hoós en hoór ar uitará hoódde, aññí uggúa Sammai Paiya Cómon no, 1000 2000 bosóror agoror honó histori foijjí de héen no, aññí uggúa naingari Sammai hísafe, aññí de asé uddúr hoi farir, 1950ot 60ot mazé ziín sorkar accíl, Onsaingga sorkar, hóde íbaye Rohingyare Rohingya card dil. Rohingyaye Rohingya card dil, ar Rohingya card donor baade añárattú zendilla tungkoiccu accíl, taráttu endilla tungkoiccu ókkol asé. Yar baade zaiyóre zaite zaite, zettór mazé 70or baade zaiyóre, Niu Asura zettór mazé seder beder gorá cúru goijjé, héto dinot zaiyóre 82or kanun ibá baindé. Kanun de age baindé, lekin 82ot zaiyóre 82or kanun buli hoiyóre fúnaiyé nam. Toi héçe kanun híbaye ezzonore de asé ezzone ki goijjé? Hóde gura gura koum ziín asé, híinore nuksan goré de héndilla kanun bañdí bori. Kanun híba zettót bañdí felaiyé, yiántu hoó bosór nuksan hotá hoil, baden 82or fore zaiyóre, hoi, iín 70ot baindé, 82ot zaiyóre hóde ki goijjé, 82or kanun buli hoi, hóde militari goitté Borma ówa foribó, sorkari ham goitté Borma ówa foribó, Musolman ói no faribó, einla teinla hodún hóde ezzonore ezzone nuksan gorá gorí cíkai diyé, cíkai donor baade zaiyóre, 20 bosór, 25 bosór baade zaiyóre, ar jenerecon aiccé de, ya zará soler, hítara híbare ekkuare ki gorí, ki buli buijjé, hóde iínore einla gorí hoó foré de, engorí gorá foré de, hóde héndilla buli ore buijjé. Ite, itar hoitó saidde hóde añára íba noiyó sai, héndilla óno no sai, hétolla hóde yiántu ezzonore ezzone nuksan gorá gorí gán, añárar átor bútore aigiyói. Ziyán añára ítarar fissá giyói de, cisínoré yad no rakí, ar ítarattú ki asé ki nái, híyano firi no sai. Ene sailé tará hóde añárar bái boin negana guccí dilo, hóde taráttu ze card, añárattu e card, ehón ehón asé. Hás gorí Nawappa, Sarappa, Larappa hoódde ziín noiya sorkar ókkol aiccé, iíne bicí nuksan gorí felaiyé. Zibá ehón noiya militari sorkar nam bodoli bodoli ziín aiyér, hóde híine nuksan goijjé de. Unne Wengor ottór mazé engorí nuksan no há, ítarar ottót kanun baindé, ítara zaiyóre bicí nuksan goijjé. Hás gorí cisín hotá iín añáralla buliyóre gom lanir paracetamol-ottú baró bicí zuit óiye. Endilla thaimor mazé añáráttu gom ladde ottót zudi añárár koume zudi laçí dórer en hoilé, walla billa. Etókkon baade buzí faridde, ite óiye de Lubon Sik parti hoódde híbar ugathá. Íba yó uggúa Musolman part mikká moa héndilla ariya guraicca mikká. 2020r bút zibá asé, 21or bút, íbar mazé ítararé bicí nuksan hábaiyé sorkare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.